Masak ceker, pedas versi aku. Pertama hidupkan kompor lalu panaskan minyak. Setelah minyak panas, masukkan cabai yang sudah di blender. Terus kasih serai daun salam daun jeruk. Setelah itu tambahkan gula merah dan perbumbuan lainnya, kayak gula, garam, kaldu, bubuk lada. Setelah tercampur semua masukkan air secukupnya terus masukkan cekernya. Aduk-aduk, jangan lupa koreksi rasa. Sudah siap, tinggal nunggu sampai mendidih, airnya agak sedang matang.